EPHL sia song along kache song anok be tuma phan karcho Ingdeng thomke bra si karbila mera mai ningkan esega mai pitiri kama mai atum ingdeng hini claim bang mai ke pado Dong Mokagalong Music School Kangpu Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Nili kiso pray ningkan pipo tengel lo kiso memar ke lason halo jadi pung isu pugo sorot fuming mang pugarti apa mek kecorot lason do kisu diabetes kisu bukan arkep lo doai da chulo ghatita kisu celang nam ulo di mapura celang amlo di kuda celang amlo gedongka ge farmasi tu ge doai tu ge nesi nam jelo dan nona mangela so doai chu der pen ge asap che do ni dan tar yang chelo chiklu yon dulu ichu Klardak pen kachini jiapan Troxy 5 hini trok pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Kardom Karbiang long life atau birta long penang tona birta jelhan ponik sina Kedam tang therepuni phai thom kebarni hanjang langso sarlip teron arong along All Party Hills Leaders Conference madati hekpen EPHL se hinpen rada pharman kache song pia bang photuma phan karcho asai kedeng pon Bangso karcho amaya long EPHL se mai phu bongpo ka thar kache phaim phu pon amaya long pranjal khro hin pensi kache tongdon alohia tuma phan kapachini asai deng pon Maya long alohi sarpo man pen EPHL C tiri pia maya mai phu jai ka thar ka chitong dona long lamjai sarpo angtong ingti ka thar pangrum chon bang korsing timu bokajan elia mai phu samson teron labanan parta ke omdung atom chetong dun renti kedam tang baitha langsu LAC angkang along ingsam jin pen armu ka chenga mai padupon lo Bonta bangso kache songa pora hut raikom sai khia tum kham khe dunsi ke ong dunga tuma phan hem kangsam bengpon lo lepen arenga husitami paso pon rentilo bangso hut hem kangsam kache thap nang pen puthot ke jok long thusi kheya pharman kache song pon thulong a jok se bangso karcho asai dengpon lo Bangso ahut EPHL C lamjai sarpo angtong ingti ka thar pen kaning je pona tengke nituma phan nang ke khang dona tum pen an parke ning nang ke pathia tum si ke ong lang pusi matha ponang ji pusi ning je pon ning ka pa bo tum pen te ho or hiti tum ong mulang wala bang na jase bet tum rat tum ke bor ina tande pini amai long bangkon bakar mu chetong gi pini da ka bang ke aparo sido nituma hin pen mai pi ke hang uni da bang ke la hello jase met la district administration atum ahin pen bangke no namat so bangke peng tu aki ong chingrum ri la pen angtan asom atam long chingrum ri so bang pacific tu la si pini bangke tum dak hemar do si tum kinang so tum si chehang sudak pini bangke ror chol si ro ka chota me kadong be ke danang le etnis tame lam dun pen bangke kadu betara bangke ror chol bangke do bom la ke la pen la inton te lo along ape adim na dam tame la bangke ror chol bangke do bom Non kache theklong ateng puluti ladakh ke do inglong aso atum anabangke phan trokner cap mate 80% anabangke nangche dondon tanglo athe nona bangke karbi puchot kali dimasa tiva boro atum pen danglok garo atum anta nangche dondon tanglo pasi samson teron pen ningje pon Kulatang te itum karbi akhedum ge almost 80% nang sidon don lo la pena kaprek inglong aso tum ta la kuki rengma tum da bang bom lo la son si tiwa tum ta bang bom lo khasi garo tum ta bang bom lo la pena le tum NCL sa bang deal dam nang lang hala dam bang deal dam lo klong te inglong aso tum ka chingwai nil tum itipe dam lo tami non aku chingwai dam sunang la la sinil tum a preparation ke every day lo yo mane ani bang sinil tum ge ka preparation lo atima election apan chonat kalja itu akimang mate EPHL se akimang manggalan lo ili tum akhai aron alam chini nei warsai ko PC constitution pe tum manang pima labang tum chodeng nun theng nei ji Non hedjong Guwahati rong sopialong election commissioner long chetong dunsi pinpura lo pipa jeodun lo Bangso long ke jong duna bangke lapuhen lo Karbi tuma phana bangke 6 schedule
pachun pami medet lapen Article 244A ta ki pachun chedara jok karbia khe tuma bangki duk pik hangjang lo la seneli tuma phan MLA bang khre isi nangji lapen MP ang hoi bang hini nang pinangji pusi ki hang padodun lo pusi je ai kathar pen ningji pon Ipudun election along election commission along la pen delimitation commission bulong itu hala tum along ni tum Guwahati Radisson hotel along ni tum chetong dun lo nili tum ki pudun memorandum tapi dun lo memorandum along ke tok dun la pen kaningye dun ke la pohelo ni tum karbia tum ke sik sidul implement pemimi det apot la pen autonomous state ta ke long le det pen apot sakori ta long le det khangjang lo non ke ni tum karbia tum duk pik lo 90% a hem ke in han pen kai pho pen check pen in han pen ki vit a hem sai sel pen flora bangke itum a hem aklong an ke in han cham si sai sel kusi ne li than lo la pen a pot nitum adang ge thi o amunit le ong edet sita adang ge thi o MLA inut MP inut ka ko warni ya dang khitan khangjang la mat si nitum non ke bang plivet MLA la thai bang crazy MLA nang pinai pusi nitum pudun lo la pen MP bang inut vet report non bang ke thom nang pinai pusi nitum pudun lo bangso ka chesonga jok kichun chunche lake aporsi ethanpo bonta hempre kang thim kar I mate methang alongri cherai komjia phan pu mathasi puthot kengkam kache georgia phansi chisik thuding tanglo puta jethan ponrenti bokajan benanan terang karbiang long live Karbila menamai ingdeng thomke braisi ningka nesek amai pi mesen me et pen katalon pon pamit hekja phanpura tirika mamai lapen sancho mamai atumang bong ingdeng hini klembang amai ke padupon Thereponi phai thomke barni ada por phai khre se por malom dongmoka grasimja klamalong ingdeng thomke braisi Karbila menamai surihini rain ko rake thom ningkan esek amai pi mesen me et pen ke pachun pon thek pa meje phanpura tirika mamai lapen sancho mamai atumang bong ardido jot pen mai ke padupon thu Tirika mamaya mai phu Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tiswa hin pen kechari pon bangso amaya long ingdeng thomke braisi Karbila mera mai ningkan esek amai pi mesen pen ke pachun pon thekja phan Tirika mamai la pen sancho mamaya tum anta ke klem pon bom nang ja sai amu ke doan ke klem ke pangcheng pon bom ja phan je than pon Lapen kikim gerang nang jadim doan setami lang pon thu pa mesi kikim gerang jadim pathir pon tanglo Bangji ingdeng thongke braisi Karbila met MIP tingkane se MIP dak lok mukalong peduji phansi itik tanglo la pendak tirika mamai sap ni tum seng tanglo sap ni tum non ke klem ke dam ye buthak ta jingki sing wai pom bom lo la sikini dak rasimja klam lo ma ti tum ingdeng hini tirika mamai ni tum pedopon lo sedak ke di tum ke claim ke dam la hai review meeting alam thep tha pu jing wai lo ko an claim ma kum tilang ma non ni tum la hai construction of part pendel kunana si kimji ma dining hall kunana si doji ma la pena ko ala exhibition site kunadi ma ni tum reception committee kun office kunad si kimji ma penjeng lo pen sub committee tin tum stame sanjom tin tim stame ko sonson nang deng si claim nangji ma ba ko an claim lo ma claim tang lo ma non ke wang ji PPC penap pen ke claim tu nangji ma la helam thip ta me tum ching ki ching wai Dokmoka pen semsing engdi Karbiang Long live Thereponi phai thomkep arni dongmoka grongsupi Dokmoka Municipal Board ke parlo shopping complex building angsong along Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tiswari Dengpen Music School Kangpupon Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tiswari Dengpen Bangso Music School Kangpupon along Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timong Vice Chairperson Rebecca Ingtipi Ward Commissioner Sarlongki Tisu Chetongdon Anparta Dongmoka Music School amai phu Dorsing Be Kongchon Bang Sukorsing Ingti la pen klem bang phu bang phetum pendang lok penang an man peng ki do bang phu bang phetum Chetongdon Bangso ahud
Tekilangjun cases Journal Committee atuma phan ka chupa pona teng pen lun chetu ije parjupon. Bangso Music School along kichari dun long je phan admission pipon bom lo. Lapen ke than setami ni phai thom kep mate kangpur ni penamasi pangcheng pon lo. PM Petroleum ke hai nakang hon pen la pen lang li jule pen ini penangan amin kan pen yang long kan kalau lagi ke dok muka ala da kum kan ke hang music school mata da music college labang su ini pon long lo silada penangan abang pertumang jingwai jing sai pen su music school kang puji tu lagusan tadi belum ini dia kan lulus kami lapis yang dia nama kami school bangke awal hak kupon nama pentingnya penjelasan kalau so music school depend semalam tu mana Non amat ke hithi ruelong bhom guru mate Sunday arnisi than ponpo lapen kechari pon longji lake vocal harmonium tabla guitar lapen fine arts than ponpo posi pachini pon লগতে আমাৰ মৰমৰ তথা সন্মানিত চেয়াৰমেন ছাৰক ধন্যবাদ জনালোঁ আপোনালোকৰ মূল্যৱান সময়ৰ ভিতৰত আমাক আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা আপোনালোকৰ মূল্যৱান সময়ৰ ভিতৰত অলপমান সময় দি আমাৰ লগত সহযোগ কৰিলে সঁচা কথা ক'বলৈ গ'লে আমাৰ এই মিউজিক স্কুলটো খোলাৰ সপোন বহুত আগৰ আজি 20 বছৰ আগৰ পৰাই চেষ্টা কৰিছিলোঁ কিন্তু কিবা কাৰণত সেইটো সফল নহ'ল কিন্তু বহুত প্ৰচেষ্টাৰ মূৰত আজি এই স্কুলটো উদ্বোধন কৰিব পাৰিছোঁ যথেষ্ট আনন্দিত আমি আৰু আশা ৰাখিছোঁ ভৱিষ্যতলৈ এইটো যেন স্থায়ীভাৱে থাকি যায় Dokmoka pen Samsung inti Karbiang Long Live. Thereponi bhai thom kep themanarni Indora rong sopialong Ramnavami arong ajehud arnam kardom hemarlo fit plikep mate 40 feet so se karnuk alang tukban ke doka ojok arnam kardom hem alongli runwang. Lason si arnam kardom pon boma porahut men longli kirun pon wang ajok bang gora phoso se bang phubang phiatum aber klodun lo. Labang so porahut tong se pen ke rap ke pale dun thek thela jok bangkre hini ke apran dam nanglo. Lapen bangkre sir kep so se bang phatuma phan pajok dun longlo. Labang so tomon langno ke japon veka dim nake Indora rong so pialong ke do Beleswar Mahadev Julelal arnam kardom hemalong busi raikom sai khatum pen pachini pon. Lapuson men ke phologa jok rat lapen adungarai ke do raikom sai khatum chelang pet pensi langtuk banalong ke klodun abang phubang phetum aphan tongse kot pen ke pajok dun je phan kabor ibon padulo arideng thang ta ka vedera jok phamri pensi bor ibon lo Juni police atum ke pachini ponatengke lapusona jai me kache tongpon lake hawanpu arnam kardom ke paman pon bom porhot bangkora phoso se atum kangni pon joglo langtuk bana sarnung mate arnam kardom hem alongli kar chagdununi dera jok longlia bang runwang lopasi tham pachini pon Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chauhan hin pensitami labang solong kirika khuruk lapen ke phudun vek amang photuma phan ke pajok dun ja sai un an pen ke paprap ja phansi pin khat ponlo National Desk Report Karbiang Live Thereponi bhai thom kebarni Government of India Ministry of Finance in pen ke pachini alu ke paklang ponalong permanent account number mate pan card lapen Aadhaar ke pachara ponje phan puthot vosika chekloni bhai thom kep nikan surihini rank kora ke thom an pakam pon thuruposi pachini pon Kedamtang arni pan card lapen Aadhaar ke pachara ponje phan kijutsi arni ke hot pon lake Thereponi bhai thom kebra isi nikan surihini ra inkora ke thom an henlo Bon setami labang so arni ke hot pontang angbong pan card lapen Aadhaar ke pachara pontang phai ki jum hek thek longsi puthot pan card lapen Aadhaar ke pachara abjia warsai ke pek ponthu Income Tax Act 1961 Section 139AA Subsection 2 ating pulote kaddo kawaya bangphu jangme jikloni phai isi surihini ra kretroxia ningkan an permanent account number mate pan card kache parideng atum anke Aadhaar pen pachara pon vek nji
Government hin pen apong pan card pen Aadhaar ka pachara ponang ji pu pachini era phita ka pachara pona bank phu ki jum hega jok puthot bosi ka chikloni phai thom keban arni pakam ponno Surihini na inko rege thom jangmia chikloni phai ECF jongsi pan card ka chapari deng atom Aadhaar pen pachara pon pe pulote permanent account number abang thang ale ave mate thilopo jongsi puthot pareng pon thuji pulo tangte ni thom ke bang bong Suri isi adai government aphan ki pipon pen unthuji pusi ministry hin pen pachini pon Finance Ministry teng pen jongsi Aadhaar la pen pan card pachera pon pe pulo tangte income tax return mate ITR long pon pelo tax refund dihin our sai hin bank account kangpu demand account credit cards debit cards lahai our sai sitame permanent account number mate pan card renglelo pulote avi ponde poputa than pachini pon Nonamat Aadhaar la pen pan ka pachara pontang lake kuti phokebra ECF hai ansi dochor lang puta Ministry of Finance in pen than pachini pon thu National Desk Report Karbi Anglong Live Tang tipini ada berita kila ponsi kang tonik long